Markmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun eru sett fram sem 17 heimsmarkmið. Þegar horft er til starfsemi og stefnu Matís má sjá að heimsmarkmiðin eru allt umlíkjandi. Matís er vísinda- og þekkingarsamfélag sem byggir á sterkum rannsóknainnviðum og samstarfi með það markmiði að hámarka áhrif fjárfestinga í rannsóknum og nýsköpun. Við aðstoðum viðskiptavinni okkar til að ná fram aukinni verðmætasköpun, matvælaöryggi og lýðheilsu. Ísland ætlar sér að vera leiðandi í málefnum hafsins. Það verður ekki óumdeilt nema með öflun og greiningu gagna sem varpa ljósi á ástand og nýtingu auðlindarinnar og afurða hennar og styðja við metna þjóðarinnar. Hæfni landbúnaðar á norðurslóðum til að bregðast við loftslagsbreytingum meðal annars með ræktun nýrra plöntutegunda skiptir sköpum fyrir sjálfbæra matvælaframleiðslu. Ræktun nýrra tegunda krefst svo þróunar á vinnslu til nýtingu þeirra. Vatn er grundvöllur lífs á jörðinni og mælingar á gæðum þess mikilvægar. Matvæli er að mismiklu leyti vatn og mikið vatn er notað við framleiðslu þeirra. Því er vatn fyrirferða mikið í rannsóknum okkar. Einnig þarf að vakta ástand og hreinsun frárennslis með skipulögðum hætti og sporna gegn mengun. Könnun erfðaauðlinda landsins og hafsins umhverfi það er grundvöllur sjálfbærar hagnýtingar sem byggðar á nýsköpun. Við vinnum að nýsköpun og vöruþróun í lífhagkerfinu meðal annars með beitingu líftækni. Sjálfbær verðmætasköpun byggð á heilindum er svo grundvöllur velferðar sem dregur úr fátækt. Verkefni okkar snúa meðal annars að menntun og þjálfun kvenna í þróunarlöndum við öflun matvæla, úrvinnslu þeirra og dreifingu sem er valdeflandi fyrir konur og stuðlar að jafnrétti kynjana. Verkefni sem miða að minnkun losunar gróðurhúsalofttegunda við reykingu matvæla sem og rafvæðing fiskimjölsverksmiðja eru hlekkir í aðgerðum verndun jarðar. Starfsemi okkar styður við matvælaiðnað sem stundaður í landsbyggðunum. Efling matvælaiðnaðar getur aukið sjálfbæri íslensk samfélags. Framþróun í búnaði sem nýttur til matvælavinnslu tekur mið af orkunýtingu og nýtir matvælaframleiðsla á Íslandi í auknum mæli umhverfisvæna orku. Matís kemur á þróun slíks búnaðar. Umbætur í vinnslu sem miða að aukinni nýtingu hráefna draga úr þörf á því að taka of úr viðkvæmum auðlindum. Vöndun verklags í gegnum örugga virðiskeiðu matvæla og fræðsla styður ábyrga neyslu og minni sól. Jafnlaunavottun er merki viðleitni Matís til að stuðla að auknum jöfnuði í stóru og smáu. Velmegun, byggð á þekkingu og ábyrgri nýtingu auðlinda dregur úr hvötum til spillingar og misnotkunar valds. Matís hefur frá stofnun verið stoltur þáttakandi í Sjávarútvegsskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna. Í gegnum alþjóðlegt rannsóknarsamstarf hefur Matís einnig leitast við að hagnýta fremstu þekkingu sem völ er á.